et surtout un père de famille, une personnalité très aimable et très respectable. Avant de commencer, je commence par dire Assalamu alaikum. Pour moi, c'est un honneur d'être là aujourd'hui et d'animer cette cérémonie de décoration. Je dois vous dire qu'hier, quand mon cousin Hassani Dilarif, donc un de ses fils, m'a demandé d'animer cette cérémonie de décoration, je n'étais pas préparé, mais je me suis dit, c'est un honneur pour moi, parce que c'est une personnalité qui a beaucoup contribué, à la fois au niveau régional, au niveau national et au niveau international. Je vais être bref, parce que je pense que d'autres personnes le diront assez très proprement et plus en détail. Mais monsieur Hassani Assoumani a commencé sa carrière scolaire à la Grande Île à Madagascar, où il a obtenu un certificat d'études primaires élémentaires. Il a enchaîné par la suite des études au collège d'enseignement technique de Majunga pour se former dans la partie administrative en tant qu'employé de bureau. Il a ensuite enchaîné ses études pour se former cette fois-ci sur la comptabilité, parce que oui, c'est un homme de chiffres, mais un homme de lettres aussi. C'est très rare aujourd'hui de voir des personnes qui sont très à l'aise dans la comptabilité, mais qui sont très à l'aise aussi dans les lettres, dans la littérature. Donc un grand homme, pour être très bref. Aujourd'hui, on pourrait avoir de multiples raisons de décorer monsieur Hassani Assoumani. Et c'est d'ailleurs la raison pour laquelle les membres de chanceliers de l'ordre de Mohéli, ils sont là aujourd'hui. Mais quelques éléments clés pour rappeler son parcours, qui est très riche, c'est qu'il a été ministre des Transports et du Tourisme de 2010 à 2011. Il a beaucoup contribué dans le développement de notre pays. Pendant cette période-là, il a occupé un poste de président de la SECNA. J'y étais, je me souviens très bien. J'étais un lycéen à cette époque, mais je sais que le trafic aérien était parfaitement organisé. Il a également et surtout été le fondateur de la société CVP, Comores Vanille et Plantes, une société légendaire, une société qui a beaucoup marqué la région de Hamabe, mais une société surtout qui nous a permis, nous, jeunes Comoriens, de voir les choses autrement. La société CVP a été créée en 1994. C'est une société qui était spécialisée dans la production, la transformation de vanille verte, la distillation d'huiles essentielles d'ylang-ylang, l'innovation technique, recherche et qualité optimale, et l'élevage de poules et bovins. Petite anecdote. Quand on est petit, je pense que la chose la plus importante, c'est de rêver, c'est de se trouver dans des contextes qui nous permettent d'apprécier la vie, de se projeter. Et bien, je dois vous dire que, en tant que jeune de la région de Hammamet, ça a toujours été un plaisir de se retrouver au sein de la société Comores Vanille et Plantes. C'est une société qui nous a beaucoup ouvert les yeux. C'est une société qui a marqué notre enfance. C'est une société qui nous a permis de voir qu'est-ce qu'une autruche, comment est alimentée les tortues et d'autres animaux qu'on n'avait pas l'habitude de voir dans la vie de tous les jours. Donc j'en profite pour faire une petite parenthèse et anecdote pour montrer à quel point ces réalisations étaient très importantes et très structurantes dans la construction de notre conception du monde aujourd'hui. Nous, enfants issus de la région de Hamé, mais pas que, tous les enfants comoriens qui ont eu l'opportunité de visiter Comores Vanille et Plantes. Ensuite, Monsieur Hassani Assoumani, dans le début de sa carrière, a occupé un poste de chef de groupe comptable dans une institution financière et bien avant cela, il a travaillé en tant que superviseur et chef comptable dans la société Comores Bambao. Je n'aurais pas pu en quelques mots décrire et donner toutes les réalisations de monsieur Hassani Assoumani. Il m'aurait fallu, je pense, 2 semaines de présentation ou carrément un livre pour expliquer tout ce qu'il a pu faire aujourd'hui. Mais ça nous donne une idée de l'immensité, ça nous donne une idée de la grandeur de l'homme avec qui nous sommes là aujourd'hui et que nous sommes très heureux de participer à la décoration par l'association de l'ordre de chancelier de Mwali. Maintenant, je vais donner la parole à monsieur Abdoulbak, qui va prononcer un mot de remerciement et nous enchaînerons par la suite par les différentes étapes de cette cérémonie. Merci beaucoup et merci beaucoup. Salam alaikum. Juste vous remercier de votre présence ce matin, et en particulier monsieur Flaubert, qui a accepté de venir à Montreuil honorer notre père, notre grand frère, monsieur Hassani Assoumani, qui a beaucoup servi pour les Comores, et en particulier actuellement donc sur la région de Hammamet. Et je vais pas être plus long. Bienvenue à Montreuil. Vous êtes chez vous à Montreuil. Nous sommes ravis de vous accueillir à Montreuil. Je me permettrai un mot d'excuser des collègues qui devraient être parmi nous, mais ils n'ont pas pu se déplacer pour des occupations familiales ou personnelles. Déjà, je vais excuser donc le maire de Montreuil, Patrice Bessac, qui aurait dû aimer être parmi nous, mais pour des obligations du maire d'une grande ville de 110 000 habitants, c'est pas toujours facile de pouvoir se libérer un dimanche. Également, on devrait être avec nous Cyril Benoît, qui est le chef du projet de la coopération décentralisée entre l'île de Ngazidja, l'île autonome de Ngazidja et le département du 93. Et dernier invité qui aurait dû être avec nous, ou deux derniers invités, il y a un ancien maire adjoint, Luc Digalo, qui connaît monsieur Hassani Assoumani, mais les obligations aussi ne l'ont pas permis d'être là, mais il s'en est excusé. Et puis, on aurait dû avoir le maire adjoint chargé de la coopération décentralisée actuelle, de l'équipe nouveau qui vient d'être reconduit ou élu pour 2026-2033. Monsieur Ndiak Lak, qui est adjoint chargé de la coopération internationale et décentralisée. Et dernier mot, je suis à la fois président de l'association de la communauté comorienne de Montreuil, mais en même temps, je suis un élu sortant de la ville de Montreuil, donc l'équipe sortante qui a servi de 2020 jusqu'à 2026. J'étais conseiller municipal délégué aux luttes de la grande précarité. Également, je remercie la présence de Abdillah Ibrahim, qui est le président du PFAC, dont il est des Comores d'abord avant d'être Mbeni. Et c'est ce que j'aimerais que nous essayions de faire des efforts, y compris moi-même, avant d'être Anjouanais, Moyen, Grand Comorien, Mayotais. Donc, on est tout d'abord des Comoriens avant d'être Mbéniens ou Mitsudjéens ou Mitsalongiens, et cetera, et cetera. Donc, merci à vous toutes et tous. Et nous sommes ravis que monsieur Hassani Assoumani soit décoré commandeur de l'ordre de l'étoile de Mwali. C'est un parcours, et un parcours que nous souhaitons à à nous toutes et tous, et surtout à nos enfants, de continuer dans les pas de Monsieur Hassani Assoumani, de continuer à servir les Comores et de continuer à transmettre aux générations à venir. Pourquoi pas nous aussi, parce que on a toujours envie d'apprendre, apprendre et réapprendre. Merci, Monsieur Flaubert. Monsieur Hassani Assoumani, on vous remercie et nous sommes ravis de vous avoir accueilli à Montreuil. Merci. Que nous allons passer à la cérémonie de décoration par Monsieur Flaubert. Conféré par la gouverneure de Mwali, j'ai l'honneur, le plaisir de vous décorer de l'ordre, le commandeur de l'ordre de l'Étoile de Mwali. Monsieur Assoumani, bienvenue. Vous savez, je suis un peu étonné, mais je suis content de vous voir encore. Quand je pense que quand vous êtes arrivé à Bambao, où j'étais à cette époque directeur en 1971, si je ne me trompe pas, que je vous ai envoyé mon chauffeur pour vous chercher à l'aéroport et que vous avez continué et travaillé, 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 et resté à Bambao un certain temps avant de rentrer à la Grande Comore, mais moi j'étais déjà parti. C'est une grande joie pour moi, à mes 87 ans, d'avoir la joie de pouvoir encore vous décorer de l'étoile de Mwali. Et j'espère qu'on pourra tenir le coup encore un bon moment. En tout cas, on vous embrasse. Vive votre famille et vive tous les gens qui sont venus ici. Discours en comorien, s'il vous plaît. Petit discours en comorien, s'il vous plaît. À vous. بسم الله الرحمن الرحيم. C'est la seule chose qui est importante. Et pas Inch'Allah. Merci beaucoup et nous sommes très émus. Nous allons donner la parole, mais avant cela, Monsieur Hassani Assoumani, nous allons donner la parole à Monsieur Abdou Bak, qui a quelques mots et quelques remerciements à adresser avant qu'on continue la cérémonie. Ngamdjo msalimu, hasa ubaya, ngamdjo mliwaza, juste remercier Monsieur Kamaralzaman, ancien député des Comores, qui est parmi nous. Et en même temps, je remercie encore la présence du général Salim, qui a servi dans l'armée comorienne et que nous comptons aussi pour lui de servir encore les Comores, Inch'Allah. Et merci à nouveau. Monsieur l'ancien député, il est là. Dine Mohamed. Dine Mohamed. Monsieur Dine Mohamed aussi. Donc, voilà. Donc, merci à Monsieur Flaubert d'avoir décoré Monsieur Hassani Assoumani au nom des Comoriennes et des Comoriens des Comores et de la région parisienne de manière générale. Merci à vous. Merci à vous. Nous allons donner la parole à notre invité d'honneur, Monsieur Hassani Assoumani, pour qu'il nous adresse un petit mot également. Bon, je ne vais pas faire un discours, mais je remercie tout le monde. Mes enfants, mes petits-enfants, mes sœurs, ma femme qui est là. Et je vous souhaite bon courage pour donner la parole à Maître Trédo, qui nous adresse également un autre mot. Écoutez, je suis très honoré d'être parmi vous aujourd'hui et d'accompagner Bertrand Flaubert pour honorer Monsieur Assoumani et d'être parmi vous tous qui rendez hommage à cette culture comorienne que nous aimons tous. Merci beaucoup. Et merci encore pour tous les mots qui ont été prononcés ici, qui ont été très inspirants et très, enfin, en tout cas, qui rendent hommage à cette grande personnalité. Cette fois-ci, la parole est ouverte. S'il y a d'autres personnes qui souhaitent prendre la parole pour soit souligner une étape importante de la vie de Monsieur Hassani Assoumani, lui rendre hommage, parce que les hommages, c'est bien pour cela qu'on est ici aujourd'hui. Eh bien, sachez que le micro est à vous. En français ou en comorien, bien évidemment. C'est un honneur pour moi aujourd'hui d'être parmi vous et que j'ai eu une invitation spéciale de mon frère, qui est mon frère, et que j'ai quelques mots. Quand est-ce que j'ai connu Monsieur Hassani Assoumani ? Ça date des années 80, étant un jeune contrôleur des impôts, que j'ai eu à vérifier un de ses clients, le nom de Monsieur Bécardi, qu'il ne me connaissait pas, on ne se connaît pas, mais par mon accent, il a su que je suis de Madagascar. Donc le lien, on a eu ce lien d'abord par sa présence et par là encore, on s'est rencontrés, on a constaté que tous les deux, on est aussi des parents, de père de Singani. Donc c'est là où j'ai connu Monsieur Hassan et j'ai eu des difficultés d'ailleurs avec l'entreprise que j'avais et que j'étais sur le point d'être chassé. Mais grâce à lui, il a expliqué à son patron, mais non, il n'y a rien de normal. Tout ce que fait les jeunes, c'est normal. Vous devez être vérifié, donc il est là pour faire son travail et laissez-le. Je reconnais à Monsieur Assoumani, qui depuis ce temps-là était mon frère, mon grand frère, qui n'a cessé durant ma carrière de fiscaliste à m'assister. Il ne m'a jamais laissé et ça m'arrive de faire des kilomètres et des kilomètres d'Ikoni jusqu'à Mbeni, juste prendre un conseil de Monsieur Hassani sur le plan comptable. Donc aujourd'hui, si je demandais ce micro juste pour savoir d'exprimer ma reconnaissance, quoiqu'il est mon frère, mais il y a aussi cette humanité qui nous a fait, qui nous a assisté dans notre carrière en tant que comptable. Donc, mon grand frère, aujourd'hui, je suis venu te féliciter. Et longue vie à toi. C'est très émouvant et inspirant. On continue s'il y a d'autres personnes qui veulent prendre la parole pour, bien évidemment, rendre hommage à Monsieur Hassani Assoumani. Je vous remercie d'être tous là pour entendre ça. Merci. Bonjour à tous, salam alaikum. C'est improvisé, ils m'ont forcé un peu la main. Mais je vais prendre cette occasion pour rendre hommage à ce grand homme, pas parce que c'est mon géniteur, mais c'est mon mentor aussi. C'est quelqu'un avec qui on échange beaucoup, beaucoup. J'ai beaucoup de chance d'avoir un père qui a cette mentalité, d'avoir la facilité d'échanger avec ses enfants sur tous les sujets, et qu'aujourd'hui il m'accompagne sur toute ma carrière, qui me conseille, et j'admire beaucoup son courage et tout ce qu'il a fait pour nous, ses enfants, pour sa famille, pour la région et pour le pays, mais aussi souligner le fait qu'il soit comptable, mais qu'il s'est reconverti, qu'aujourd'hui, y compris moi, pensons qu'il est docteur en agronomie, en médecine traditionnelle, en soufisme aussi, un grand religieux, un grand érudit. Et donc, toutes ces étapes-là m'ont marqué, m'inspirent. J'espère pouvoir atteindre un tout petit peu son niveau, mais je ne pense pas. Enfin, j'espère parce que j'ai 32 ans et à 32 ans, il avait déjà beaucoup accompli. Je peux peut-être lui arriver à la cheville, ce serait déjà mieux. Et rendre un grand hommage à notre maman qui est absente aujourd'hui, qui aurait pu être là, et que c'est grâce à elle et mon père qu'on a pu devenir les hommes que nous sommes aujourd'hui, les enfants que nous sommes aujourd'hui et les maris que nous sommes aujourd'hui. Et donc, je prends cette occasion pour rendre hommage à elle et d'encourager mon papa sur son parcours. Et je sais qu'il va avoir d'autres médailles. Je ne suis pas étonné, il en vise encore cinq, je pense. Ça va venir, ça va venir. Sachez très bien que les médailles, c'est pour lui, comme il le dit, c'est son haruma. Il y a le hada aux Comores, il y a la culture, mais lui, c'est son frère. Un hommage très émouvant. Je donne la parole à la sénatrice. La ville de Montreuil, bonjour. C'est un grand plaisir de nous retrouver avec Monsieur Hassan. Et je fais juste un petit témoignage de Monsieur Hassan. C'est un grand souvenir que j'ai gardé. En mai 1984, mon premier voyage aux Comores, je voulais aller voir qu'est-ce que c'est le SAGC. Tout en regardant le menuisier, parce que c'était le menuisier, et acheter une fenêtre. Comme ça, parce qu'on m'a parlé de la SAGC. Et c'est là qu'on m'a parlé qu'il y a des grands menuisiers là-bas. Et quand j'étais là-bas, c'est là qu'on m'a dit, justement, le directeur qui est là, il est venu. Ah bon ? Ouais. Donc, lorsqu'on a rentré dans le bureau, je trouvais Monsieur Hassan. Je suis Monsieur Hassan. Je l'ai vu un peu quand j'étais petite amie, mais après, je crois qu'avec ses fonctions, il était un peu envoyé un peu partout. Donc, lorsque j'étais dans le bureau, je rencontre Monsieur Ahmed Zaman. C'était son directeur, son service commercial. Donc, après, j'ai fait bien sûr les achats. Là, si je fais le témoignage, c'est-à-dire à partir de là, lorsque je partais aux Comores tous les ans, j'ai eu la chance de visiter Comores Vanille et tout ça. À partir de là, nos relations sont commencées. C'est un homme, vraiment, il n'est pas dur, hein. Il n'est pas têtu. Mais c'est un homme vraiment qui a beaucoup d'ambition. Et il connaît le savoir-faire. Et surtout, ce que j'ai apprécié, c'est le moment qu'il racontait qu'il avait les vaches. Il avait les vaches, parfois lui-même, et n'en parlons pas de la grande. Et là, vous savez, quand on aime son pays, on aime aussi les bienfaisants, les bienfaits. Là, on tombe amoureux aussi. Pour vous dire ce témoignage, que même cette fenêtre depuis 84, il est là, dans ma maison. Pour vous dire qu'avant, c'était vraiment, c'est pas comme la commode qu'on a aujourd'hui. Donc, bravo, Monsieur Hassan, et longue vie à toi. Nous allons continuer ces séances de témoignages et d'hommages. Je veux forcer, eh bien, mesdames et messieurs, monsieur le chancelier de l'ordre de Mwali, anciens députés, hauts fonctionnaires de l'État comorien, membres de la famille de Monsieur Hassani Assoumani, nous vous remercions d'avoir pris place à cette cérémonie de décoration. Et nous allons la clôturer de cette manière-là, bien évidemment, en faisant un doua, car nous sommes musulmans avant tout, avant d'être comoriens ou avant d'être des êtres humains. Donc, le Fatiha, s'il vous plaît. إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Washilizi wangalizi watukufu wahe chaîne ya SMC, ngaridjihundrao harumwa usiku wa leo unu, harumwa cérémonie spéciale ikao ikadja idécorer dhwamana mdzima wahe ntsi ya Komori, mwananyasi Docteur Abdul Ghafour, huyenshi usiku wa leo unu hafla ikao yo rare harumwa ntsi yahatru, haswatan mwana Mkomori washile djamada inu pvondze yadje honorewa, yanikwa médaille, na wandru ikao hafanya hazi nao makati ya hale ha faida yahe ntsi, unika imagine nafasi nini harumwa omkontinu wa leo unu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadani hadani ndo pvoshila marahaba SMC ho rikaribisa harumwa ze micro zahao leo. Husu de décoration yafanyiwa mze wahatru Hassan Assoumani, ikao ngaridjuwao hasontsi pia parcours yahahe, parcours professionnel yahusiana no kaya haka chef comptable harumwa société nkuu za Komori, rangu société de Bambao, udja SAGC yaka dhwamana wahayo, udja ze dhwamana yazirenga harumwa auto-entrepreneuriat. Donc, apvo ngeyo sisi yo shukura nkuu hosoni mwatru, hoka rihundre bahati, be kwa rihundre invitation tardivement. Hoka rihundre bahati rike pvanu leo harumwa ye hommage inu, nge ngarishukuriao wandru ikao warilalika harumwa ye cérémonie ya leo. Amma sisi, bahati inu, ndo uka ridiri onese. Non seulement zahusiana ne mwanadamu wayi, zonesiwa harumwa ze discours zafanyiwa pvanu, sha sisi ndo marquer ye esprit pionnier yahe mwanadamu woyi, ho husuana no mwendeleo usoni wahe ntsi. Hadani hadani, bon, dhwamana za siasa, za sirikali yazirenga, izo mbali, sha ndo ula mwendeleo usoni wahusiana he mwana Mkomori wayi, wayi, wayi. Apvo ngaridjuwa uka Hassan Assoumani baada yafanya hazi harumwa ze société za période coloniale iyo za société Bambao, yafanya hazi harumwa SAGC, sha wayi, wayi, miongoni mwa wandru ikao waka ma pionnier harumwa ye entrepreneuriat ya Komori, hauka hadja hafonde société CVP, ikao sontsi pia rawana zidjana, rawandru wadu hazi, rimarquewa ne société iyo, hauka rikafanya ze visite harumwa le daho ilo, rewona ze ndrongoo zaka ubadiliha, haina usiku, haina usiku rikaona mabadiliho. Rangu zahusiana badili, transformer ze produits de rente zahatru, hudja ho créer ze musée, ndrongoo za culturel, hudja ho créer société za agriculture, ani ze ndrongoo izo pia, pia zika hena usiku pvaka udja mabadiliho ya nyumeni, ndrongoo ikao karidja karazizoweya, apvo nge esprit pionnier iyo, yatsongeza leo rarenga omrongoo unu ili rimrende hommage. Tsi bahi, harimwa le bavu lahatru wilo, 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 ngapvo wandru wanadamu ikao, kwadja paro djo dwazi. Hauka ika leo ngapvo wanazidjana wadunga ye ndziya ya udjitsaha, apvo ngamdjo ka wao wanadamu waka ukopeya ye mze wahatru, no wananya wamdunga. Donc apvo iyo kayidja kabidi, hauka leo ridje pvanu, rirende mwanadamu hommage, ili itsongeze pvake wandru hama ndaye wadunge ndziya inu, harimwa maendeleo usoni, wala watsahe namna ya udjitsaha, namna ya utsongeza yele bavu, ne ntsi zendelee usoni. Haswatan harimwa nukta yo, Docteur Abdul Ghafour, udjambiadje wanadjana wa leo, wasoma hondani, harimwa Université ya Comores, na wasoma pvondze, ye falsafa hama nda inu, ani ndziya inu yokaya tsi mpaka, ba kama nde yoronshele leo hawaelewo kaya mpaka mdru atsodjibranche harimwa siasa. Sha pvanu utsaha maesha, na usaidiyo wanantsi, ika ngodjofanyo hazi kinafsia, yorenga ndro hazini, utowe chômage, uluke na maesha mema, indépendant, hudjambiadje nukta hama nda inu? Sontsi pia ngaridjuao ukaya ye ndziya ndzima, ye ndziya ndzima ya mwanadamu ushinda yadjitenge, nde ndziya ya uka mwanadamu yadjifanyile maesha. Sha ika sontsi pia ngarandzo nde rafanye hazi harimwa fonction publique, ani, ngariko dolipvwa mna mshahara, yo hama nda pvaro la hunu Farantsa. Si rilo hunu Farantsa, ngarilipvwa mna mshahara renshi. Sha karitsina maesha tsala. Sha ye ndziya ndzima, yo ndio Mwenyezi Mungu yarambia. Uka mndru afanye tijara, afanye commerce. Ani, ufanye commerce, ufanye commerce, apvo zina ngapvo namna nyindji. Ngapvo namna ya ubua usine, ufanye transformation, ngapvo namna ya hule zindru udjo huze, ngapvo namna, ani, namna ya uka ufanye, uke harimwa société, uke harimwa, ani, namna ikao ngofanyilo société hazi, warenga hazi zahao, wezi développer, izo pia namna ya biashara. Donc, yo nde namna ndzima ya mwanadamu, urende ha tajiri, urende ha udjitosha. Sha ika ngarilipvwa salaire, hama nda, sisi ma salarié. Sha ika ngarilipvwa salaire, ili rike matajiri, yo nariduwaze. Ani ngariko do na pvanu renshi eno siku. Sha huka mwanadamu handza adjitenge, ndo udjia harimwa za ndrongoo za usiwana na biashara, na tijara. Marahaba. Mwananyasi Docteur Badrudine, undri pvatsu usiku wa leo unu, huyenshi événement ikao yo rari, harimwa entsi yahatru, nando djere enshi yo mdokorewa, ya mze wahatru, entrepreneur, investisseur, ndikao hasaidia hakuyu, ombatsauho wahe emaesha no maendeleo yahe ntsi, kuyodjamba harimwa le bavu la Hamahame, hata kesha babi, mwana, wadjuha waona, mwanadamu hama ndoyi, lizino enshi leo ngozi nukafasiri nini makalima hindrini. Marahaba, radjo kati udjibu mwanama Tajidine. Ndo ukaya ye yaka uprésenter conférence bese hadiwaza élément muhimu hakuu hakuyu, yahusu mze wahatru ancien ministre Hassani Assoumani. Ndo ukaya, mndru ikao ha marqué histoire. C'est une, pour ne pas trop exagérer, en fait, c'est un intellectuel. Sha kadja waya, kadja ndziha. Sha c'est un intellectuel, pourquoi ? Oyi mndru ikao tsi hadisi hakuu, tsi fanya hadisi mi naye hakuu, ikao ngena ani, ngena des manuscrits, zahusu ema religieux wa hale. Wanu wandru ka ono zandziwa ho mhono, des manuscrits ikao ngazi contribuer harumwa tarehi yahusu ye dini yahatru ne islamisation ya Komori. Donc, oyi mndru ikao tsena, apvo baada ye CNDRS, ze archives zahantsiwa o CNDRS, apvo ye nde mndru wa pvili harumwa ye ntsi yahe Komori kamili, yabua musée. Ikao ngohundro personnalités zindji na documents zindji zahusu ye tarehi ya Komori. Bota, baada ye CNDRS, ze archives ne musée ya CNDRS, apvo Hassani Assoumani, nde mndru ikao hahundru ile fahamu, no ustaarabu ne akili, yabua musée hula CVP. Ngono. Donc, mndru iho mndru na ndrongoo zindji zindji ka ono. Donc, yono muhimu ikao ibidi mettre en avant, nde se wandru waka uprésenter conférence wahidiwaza kwadja mettre en avant. Sha nde neka oyi mndru ikao nge passionné ne tarehi yahusu Komori. Ngena manuscrits zindji zahusu wanu, mze wahatru hama Fundi Twawilu, ikao ndo wandru na personnalités zindji za Komori, ikao wa marqué ze tarika zahe, yahusu usilamu ne expansion ya usilamu mwe ntsi yahatru na ne océan Indien. Donc, rifanya mahadisi mendji ikao, ani, o ujuzi walo nuwo, ani, ngo mérité wo, ndapvala hao zandzihwa, ngono, no ustaarabu ne ze documents, surtout ze archives ikao ngenazo. Donc, c'est le cas, bilan, on doit mettre en avant. Mana wandru ma particulier, wanu ye Hassani Assoumani, mi mcompare na Hadji Himidi. Tadjiwo djuwa djimidi. Ce qu'il a fait ya usu ye ntsi yahatru, zero yasifanya harumwa ye ntsi yahatru yahe ngono, yafanya ukao halawa hunu Zanzibar. Hazo la Mbeni, bien sûr, sha hafanya maesha yahe Zanzibar. Habala ndrongoo zindji, ikao tsina ushinda nizambe pvanu piya leo, mana rebela huzinga sarma Hassan Assoumani, sha ba mi mcompare naye. Haula ustaarabu, na ula ujuzi, na ila passion yaho so tarehi. Donc, voilà. Baderi, we mndru kangona doctorat ya tarehi, ya histoire, alu ya kimanga. Usamba ya ndro kaya yeye mwanadamu woyi, abadala ya sandesi, sha harumwa le shirika lahe CVP, harumwa ya Mahame, ngena tarehi zindji, na documents zindji, hayi hantsi yafanya musée. Imndru hama ndawe, harumwa ze générations futures. Ngonodje, haukaya indza yondja no roha. Namna yoshinda ya ufanya sensibilisation. Eka ndo wana hahe, eka ndo wandru wahe le bavu, eka mndru hama ndawe wahe taalamu, wahe zalangwa wahe djundu lahe tarehi, yoshinda mshangiriye, mtsengeleye, mhuishe, mbarikishe, zibaki, edjamanda zinu, ezahahe tsena zandzihwa, zingara izo, na nyinyi wadjao tsena, zibaki tarehi harumwa wadjao. Non, non, oui, oui, zinu wasi zifanyishiha, mana Mbaye Twaibu, Docteur Mbaye Twaibu, hahundra fikira pvahe. Yoka ndizo wandru wahela utajiri wa tarehi, neze documents, neze zikao ngizo mdjini Mbeni, mana ngapvo ndrongoo zindji zindji hula, ikao tsina shinda nizambe pvanu piya leo. Zindji zazo tsi zandziha harumwa ye mémoire de maîtrise yahangu. Donc, zinu ndrongoo ngazi maîtrisé, ndapvala haho, zihifadhwiwa, mana izo ndezidjo attirer ma touristes, ndezidjo attirer wastaarabu, wadjo mdji wa Mbeni, o Mbeni, mdji wa Mbeni uke une ville pas seulement influente, mais aussi attirante. Yo paro wandru wadje hula, wadje wa découvre utamaduni wahatru, wa découvre ule utajiri wa tarehi, ule harumwa ye ntsi yahatru. Donc, ho tanvuyu. Mana Mbaye Twaibu pvahe wa mengo akane projet iyo na wananya wendji wa Mbeni, Baba Mhadi Tasdjian, Mbaye Hamidu, ka mwa Shileondo, na Abdillah Mbaye, na wastaarabu wendji wa mdji wa Mbeni, wakubaliana ili ri élargisse, sha ntsudjuwa projet irudi ndapvi. Mana ngasina maha mine pvanu nafikiri, sha ntsudjuwa, bese bida pvaha ndapvala haho c'est une nouvelle génération, ndera djuwa pvanu wakaza, ili sine renge ze documents izo, ritsanganye d'ailleurs, ndazinu fikira za use eterehe basket, kandzo fanyiwa, ili ndapvala haho ribale mwendo wa nyumeni, wa uso mdji wa Mbeni, ngono, ili randru suangalia namna ndo djina ya ubasa uwo midji, mana pvaha ndapvala haho. Quartier wakarune re botadja mtopo tawa ntemna ngubu. Re djima bangwe. Ezinu za mabangwe zinu na mbe zindji, zinu da les années 30 na les années 20. Amo shilo mze wahangu, katina djuha, tilombo kari mze, mbe ya sambe zindji, o mze Bisharafa. Sha pvo makati shosheo. Otadji makati yayo. Katomo shilo ndo hali, Mbeni minara, Mbeni bangwe. Ila période botadji. Apa e période, wastaarabu, ndo, mila. E bangwe mnafanya ngoni botadji. Ngale mapesa yake ya botadji yake yafanyiwa, nende ile apula hula, hunu ha, hula bangweni pvala, hunu ha Djabiri. Ngale mapesa yaka tosho, nde rilekeza ye klaki, ustaarabu, ribwa sali za ustaarabu, za wanazioni hatru, henu na ze docteur wa sona, ndo feza conférence, rifanya ndrongoo zindji zindji za maendeleo. Sha bangwe, bote, ngamnafanya ngoni botadji na bangwe. Ngono, donc, bila pvaha, randise mwendo wa nyumeni, ridjoka pvaha inu, o uhu wa Mbeni, tsi mabangwe, o uhu wa Mbeni, tsi mbe zindji. Djamba ile zamba pvanu kaya Mheshimiwa Hassan Assoumani haka udokerewa, na uso kaya inde ada yahahe. Sha ye mndru wa mila, sha ila namna yahe faliki ya filozofi, yahe mila na ntsi yendeleyao, kadje kurubia hakuyu, sha hakurubia mbatsauo, wahe maendeleo, yeho mdji ne le bavu ne ntsi. Ndo mana lawe inu hadja kanuke mida inu. Bien sûr, bota bide namna iyo, nzo nuhambiye. Ke ustaarabu wa leo, ani influence ho mdji wa Mbeni. Alaba henda bala senga onandja mwa ze réseaux. Alungwa ona ka ono wandru wa Mbeni. Wandru wadjoka unu mdji wa ustaarabu. Ni kabia ndo encourager apvaha, parce que influence, no, oneha, ani, ya ilmu. Wandru watsambalia, ola zola Mahame, ola zola Mbeni, ola mwana Mkomori. C'est ça. Wanu, ili rito ala mapicha mayi, parce que ndo wazungu wakana, wazungu wa hale hunu, wazee watru kacha hunu hale. Ani wantu kaya mndru mudu, wanu, wetsi mndru ya mekto ustaarabu, oya zahe, ani wetsi mndru lena akili. Surtout avec les historiens, wahala mlo l'histoire, les historiens de méthodique, wanu wakado kaya, les Africains ne réfléchissent pas, les Africains sont immobiles. Ani sikari no akili. Apa warambo kano, nga wandru wadu, wadjuwa ufikiri, nga wandru wadu, wana na ustaarabu. Donc, zo nde zadja leo botadji. Ndo kaya biri basauwe, omdji wahatru ha ilmu. Ha ilmu nde tukuzo mdji, nde unuka ustaarabu na ndrongoo zindji zindji zindji. Sha tsi ndrongoo za mabangwe au ngono. Donc, voilà. Monsieur le maire mzamani wahe le bavu la Hamahame, usiku wa leo unu rienshi, Wakomori waenshi, wana Wakomori wahe diaspora waenshi. Cérémonie ya nyumeni ikao yofanyishiha ha ushashi, ha unu mwaka wa mbili, Uka ele mwana Mkomori, yarumishiha harumwa entsi ya Komori, harumwa wakati waho wa Farantsa, wadja leo, wamroshukuriye, wamhonore, ha ile namna yafanya hazi ndjema yenao, na ila namna ndze yadunga baada wenda zao, yashinda, yarenge zila wakanazo, yabatsauwa, harumwa le bavu ne ntsi jusqu'à leo. Huisile mna dje ngozi. Imi handani ndo mboshela marahaba mendji hukaya directeur Hassan Assoumani, ancien ministre, mwanadamu ikao yena utamaduni wa kweli, yena uhuria wa kweli, yehandze ntsi yahahe, yehandze omdji wahahe, yehandze libavu lahahe. Ngasina reconnaissance zindji upande wahahe, nana reconnaissance ya upande wokaya harumishiha nda ine mkolo, hata hawaswili wakati ikao ye mkolo haka hendzahe, yeye waye hashindi harenge ye pratique ikao haka urumishiha harumwa mkolo, ha interpréter au niveau yaho wa Komori, na au niveau yahe le bavu lahahe. Apvo nge yapvo sisi ngarishukuriyao, okari ono ze ndjema izo, hadja hashindi hafanya identité spéciale yahe le bavu lahahe, bavu la Mahame, ikao hadja ha créer société ikao mene wanadamu au niveau national, na au niveau international, wadje waone ndrongoo za nyumeni, ikao kazidja paro kaya harumwa le bavu. Nande le daho lahahe yalifanya harimwa omudirani hula. Donc, la daho ikao ngilo na tarehi, parce que hadja honesa maarifa mendji, hasomesa wana wendji, ha préparer Langi-Langi pvala, ha préparer Lavani. Donc, epvo nge yapvo sisi, he namna rimdjuwao, rono mwanadamu wa kweli, ikao tsena sisi, ngamdjo sana nirongowe mbapvi harimwa des années 80, 89, ukaya ondo wakati ikao sisi, e génération yahangu, ripasser seconde, wakati ikao entsi ika harimwa mbihanyo wa coup d'État, wakati wa Bob Denard, bahi yeye jitihadi yefanya, haka handza wanazioni, ikao ngwalao hule, yasi rala Mahame, rala Mbeni, hashindi haroinise pvadzima, hatowa logement, ikao hena mnashioni, Mumbeni, nana mwa Mahame, haka udjila harimwa logement iyo, neshine une facilité ya doenda likoli, ho lycée Said Mohamed Cheikh. Parce que wakati yo ze lycée zika ndraru bahi, nde ya Moroni, nde ya Mitsamihuli, ne ya Fumbuni. Apvo ngesi wandru wa Mahame na Mbwankuu na Mbeni pia, rika udo djundro lycée Said Mohamed Cheikh. Apvo nge, ezo amana iyo tsi nyangu, oke makati yao karipvatsi ya djodo shile wadjiri nyumba, no hashindi harinika logement ha jimla. Reshi yapvo atardjeri wandru wondroze baki zao, wapashe wondzao. Apvo nge yapvo ndo pvanu nakandza nionese roho nkuu, no nationalisme wahahe, ne roho ya kweli yahahe, ukaya ndrongoo hama nde zinu leo pvo yanikwa médaille, apvo zimstahiki kwezi. Apvo zimstahiki. Marahaba mendji. Marahaba mendji, monsieur le maire. Abdullahi wo mdru mashuhuri harumwa wana wahe diaspora harumwa yentsi inu, harumwa maendeleo yaho wana wa Komori ne Komori. Leo uyenshi, au riyenshi wana Komori kwa shahidi za djibani leo, ho mnikiwa, ho dokorewa, mdru ikao harumishiha kuu harumwa yentsi, na harumwa lesiwa la Ngazidja, na wadja wa harumwa libavu la Mahame. Ushahidi ndini, eza ukomeya hindrini, eza utusha hindrini, harumwa e cérémonie inu, ni mwanadamu woyi. Mimi tsidjiviwa, ona ondreha pvanu, harimwa shughuli ni tukufu hama nda yinu, yakafaniliwa mndru hama ndoyi, ikao Mngu hadjaaliya, harimwa eza hambwa pvanu pia, sha yangena moyo, haundre bahati inu, akaunikiwa utukufu tsena hezi la hazi kaundo yafanya. Bon, hoka mndru yadje yatukuze mndru hama ndoyi, inu bahati nkuu pvwami djuyu, omdjumwa hoka yemo hatru, ridjiviwa bien sûr, pvahundrwa ni ndrongoo ndjema, sha tsena wadjau yaho malo na moyo, harimwa ye maha kaundo yavumbulwa pvanu, ne ze hazi kaundo yafanya, leo inu, ridjihundre pvantsi naye, ili rimtukuze. Donc, pvatsina uendjeza hakuu, nganambo kaya sisi rihundru bahati. Esi wandru ikao ridjihundru pvanu leo, ehe furaha hama nda yinu. Mdji Abdullah, mara. Kozi fundi Yusuf Hassani, leo uyenshi harumwa la namna yo shukuriwa, ya Shikomori, hahonorewa, hadekorewa, waziri mzamani, DG wahe le shirika la CVP, yarumishiha harumwa ye sagesse makati yawo ikao, imashemfu wahe leo kwadja mdekora, ha ila hazi yafanya makati yakainao, uwasili leo zaza fanyao, uhisidje ngwambo dje ezadjiri leo zinu, ni mwanadamu we. Marahaba. Hena ndrongoo hama nda zinu lazima wandru waonese furaha, uka ni mndru yafanya hazi maha ya uwaza, hazi pvokao ishukuriwa, hazi pvokao ihimidiwa ni wandru wendji. Ho waswili pvanu hama nda pvanu leo, pvadje wandru, wadje wamwambiyo uka ngwamremao mdai, ngwamkazao midai, he djitihadi yahahe, he hazi yaifanya maha 40, uhondra maha 50 wa shay'un. Apvo nge inu furaha, furaha pvo rahundriha pvanu ratukuza ndrongoo hama nda zinu, furaha pvo rilo na mndru yalawa harumwa entsi yahatru ya Komori, kinyume ne hali wandru wambao, Komori randzi, hata ridjo ndo waswili mabavu ralaya, apvo nge apvo mi mwengoni mwa walo ne furaha riwanyisao furaha inu, pvo Hassan Athumani yadja pvanu yanikiwa emidai inu, no wandru pvokao waono ze hazi yafanya, ze djitihadi zahahe harumwa entsi. Marahaba. Fundi, wakati yo fikira makati yakafanya hazi sagesse, wakati ho kolo, uka mle djana wakati iyo, ukawona, uka huzienshi, ushahidi inu djatowa makati yaona leo yi. Mimi tsienshi wo mfanyo hazi wa Hassan Athumani ye sagesse, uka wakati wo hakana mwanamshe wahangu Swabira Tamini Hadji, apvo izo ndrongoo nazienshi, e makati yayo, hata nge ze ndrongoo zakaudjaridi zibadilihe tsena, ngeno ne djana wahahe yalawa ye sagesse, wandru wakahenda waone emndru ulo dhwamana, na wakati wo ze dhwamana izo, izo dhwamana za wazungu, sha tsi dhwamana za wandru wa Komori, sha hondro e bahati iyo, he ilimu yakanayo, ne ila djitihadi yakayonese harumwa e hazi, haka hama ndo wazungu, au hama nda wanu wakadja wamkaze omdai unu leo, hizo yakafanya, hapvo yaka hakaudjuwa e hazi yahahe, apvo tsienshi ze ndrongoo izo, e société ya sagesse, yo filiale na rambe yahe société Bambao, hauka lo nde le shirika laho wazungu, waka Hambu, waka Ndzuwani, waka Mwali, yo nde yonesao eza leo zinu, hauka linu omdai wakaukaziwa pvanu, wanu wandru wamkazao omdai wahe she isiwa sha Mwali, na iyo nge ila wanaone ze hazi yakafanya, harumwa e société Bambao, société ya kikolo, yo ridjo djuwa rambe namna iyo. Marahaba. Marahaba mendji. Dini, wakala mzamani, wahe le bavu la Mahame Mbankuu. Leo huyenshi hushuhudia ila cérémonie yafanywa usiku wa leo unu, ya utukuza, djuma utukuza hazi zafanyishiha mwana Mkomori. Yafanya hazi eno wazungu ya makati ho kolo. Wadja pvanu leo, wamshukuri, wamremercier, wamhonorer, ha ila hazi yafanya kataka enao, ya umnika mdai, ya she isiwa sha Mwali. Na umnika mdai wadjau, heze hazi yafanya, badala wakati wa kolo waroha wadje zao, nizo yafanya hata leo. Uhisidje, mwana Mkomori hama nda wakala mzamani wahe le bavu la Mahame Mbankuu, harumwa entsi ya Komori. Assalamu alaikum. Tsidjibiwa halisi ho hundre bahati nihudhuria harumwa e hafla inu, na zintsi mastaajabu holiho nde mndru akaufanywa ze ndrongoo. Aka Hassan Athumani, harumwa ze hazi yakaufanya. Mimi tsimdjuwa hasibabu mwanama yaparwa Hassan Athumani pvahe Msingani, halafu ngandze ntsu namdjuwa. Kadjaka urantsi urunika waswiya. Ukaya apvo ralabushini rahadja, yapvo ye ulukasa haka Mkomori hanasi. Donc heze dhwamana nakanazo, hakaunika nyaswiya ye namna ya udungana na wandru, ne namna yaho Ukomori. Aka ngapvo ndrongoo zindji natsuka uzelewa. Ngandzo wakati wo na pvaha, ze ndrongoo ikao hafanya, yarudi yafanyao ikao ngapvo nyishahidi zindji zatolwa pvanu, tsi ndrongoo za mastaajabu. Amumferesheyo na humwombea umuri mwindji, uka habahatisha, aka ze nyakati zinu, wanu ngwatsungo linde mndru halawa, nge hadja hadwambwa hakadjau, hakadjau. Sha kapvatsi ndrongoo ndjema, hama ika mndru ngudjishiliyo yevumbulwa na ndjema yafanya. Ngudjo djaliya zizidi, ha lazima ike pvanu riparo fanya mba ndrongoo, e hale, ridje rihundre wandru usiku, wazishukuriye. Hama nde namna ikao wewe mtrangazadji, Tadji, ikao wewe wende wandjuliza hafla inu, we kulawa mwa ndrongoo hama nda zinu, huntukuza, Mngu ngudjo utukuza pvaho, na zirendwa djuwao, marahaba mendji. Usiku wa leo unu ndo bahati, haukaya mwengoni mwa wana wahe mze wahatru Hassan Athumani ikao, usiku wa leo unu wa Komori waenshi, wa mahamia waenshi, wana wahe diaspora wa Komori waenshi wa Farantsa, harumwa mdji wa Paris waenshi. Ndrongoo ikao zo fanyishiha ho shashi, ika ntsi mara handani unu ya pvili au ya raru yokaya leo, mwana Mkomori yafanya hazi, leo no wazungu. Yadja leo, ngwamshukuriyao, wamtukuze, wamnike midai, ha ila hazi ndjema yefanya, wakati akafanya hazi nao. Sha wadjau, uyonese ila hazi yarengerele baada wadja zao, yafanya continuité. Sha kedjafa, yahuisha hata leo. We mwana he mwanadamu woyi, iheli wadjuha, waparisa le djoto lahe emzee, harumwa za hazi zinu, en tant que mwana hudjambadje, angodjishidjo usiku wa leo inu, eva mada inu. Ndani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi hambwa Dhilarif Lukman Hassan, ni mwana wa mze Hassan Athumani. Usiku wa leo unu mze wahangu wahundriye bahati ya udekorewa ni wazungu ikayao hafanya hazi ye nao maha mindji, wende no mdekore, wamheza daraja ya dju ya commandeur de l'ordre de l'étoile de Mwali. Yapvo bila shaka yo ndo reconnaisse ze hazi ikayao ndo yazifanya rangu pvala hata na leo. Na pvo inu tsi daraja ikayao hanikiwa ni wazungu bahi, sha e gouverneur ndiyo Mwali apvaha, hende no utriya nvuyu ze ndrongoo zinu, ha udonner décret ukana yaheziwa daraja. Yapvo bila shaka ngami fier, ha ukaya ambilwa ukana wababa no wadzadze wandza wake ma fier no wana hawo. Sha si wana pvatru, si uka ma fier leo eka rono wababa hatru, weya daraja za dju, daraja ikayao wazihundru ha zila ntsida zahawo. Donc yapvo tsina zindji zo hamba uka ngami ému. Sha ndo tsobosheleya marahaba wandru wadja pvanu. Na onesa mbapvi ukana, hamba pvi ntiti ukana mze wahatru ye harilele ha namna ikayao rishinde rifanye ndrongoo yo he nafsi moya hatru. Ani ritsimlewe, sha ridjilewe wasi, ha hwenda harumwa daraja. Donc, haronesa ukana mze wahe hazalwa ni mndru maskini, sha kadjasaza, homtria jitihadi ili yasome. Donc, sisi pvatru, hadja pvahe, harionesa izo kana mi mze wahanyu, tsihundru makadara, tsi bwa mashirika, sha nyi wana hangu, nge bidiyo, nambedje, niye uheze mbiyo zahanyu, mtsimnilewe. Donc, yapvo hari préparer mentalement, harumwa heni mba ndrongoo ikayao, ngazidjo uridjiriya piya, na ndo tsena rihundru wafati wa mdzadze hatru Mngu namrehemu, ikayao wende yafanye hazi ye naye, wabuwe société pvwadzima, hafu 2021, sha ndiyo, emze ye kadja rihantsi, na ye kadja hantsi ngena 77 ans leo, sha amsubuti nambe ukana ze nvu yalo nizo zinishindi. Ha ukaya, ye udjo udjuha ngode yafanye hazi, asubuhi, ka ngami Komori, tsisi wa vacances, ye udjo djuha 6 heures du matin, nidjusa, trene de rafanye hazi. Apvaha inu ngena 77 ans sha toujours, ye tsoka djumo tsofanya hazi, ha urénover, ha utsaha yatsahe idée za nyumeni, zo utsongeza ubure, urohe. Tsi ndasi wana hahe bahi, sha no wana waho wananya piya, nano wana wa Komori, wendji wadjo zitolea ushahidi uka mze wahangu ye handza, o wana watsilewe sirikali, sha wadjilewe, wende pomboni, watsane, wafanye ndrongoo yo za mwili. Donc, ngami fier usiku wa leo unu, ndjazoweya urenga makalima harumwa interview, sha hunirenge bo tadji, yapvo ndjadjo kudja niharaye. Marahaba. Idjo kandza ridjuwe emaudu ha ukaya inu ndziya, yo ndziya no roha. Wa mongoni mwa wana wahe mze. Maduso faliki emaudu suite ya CVP. Ne ekati maudu ndapvaha, mana ye mze apvaha 70 ans amba wapvaha, mongela makateko ya kentsi, yarengera, yavumwe. Ye CVP maudu, ngamifika mnadje, mwirenge myendese, nyulize wandru wa Komori, au shirika la pvondze wafanye suite ya avenir ya CVP ngiyo dje baina hanyu na mze wanyu. Marahaba mendji le suala ilo, le suala ilo lodziro, ha uka ilo, mi tsina ladhimu nidjibu, sha ngamdjo lidjibu ha wadhwihi. CVP la kena paro huziwa. Ndzarike clair kena paro huziwa. Na sisi ngaridjipangao. Ha ukaya pvanu société yakana domaine zindji hama nde CVP. Ikayao, e domaine ikayao ndo yaka hakuyu, harumwa ye lavani ne ilangilangi. Si wa Komori karina uhadalana, leo ilangilangi ne lavani ya Komori, ngasi harumwa souci nkuu. O wazungu ngwarambiao kana ngwasaidiao ze produits de rente, djau djau. Sha kwana ushinda, haukaya déjà omsiri wahatru, omsiri wa Komori, ngamdjo subutu nambe kana 60% omsiri wa Komori udisparaître. Apvo leo ndrongoo za ilangi, yo ndrongoo za nyumeni. Karina udjo uhantsi, hauka yo nde makswada yahe société, nde ilangi langi ne lavani. Sha leo ngarifikirio ribale ndrongoo za nyumeni. Zidjo utowa wo bure, inshallah. Harimwa emasiwa, hususwatan harimwa le bavu lahe ya Mahame Mbwankuyu, wambo kamtsike na taradudi ba, inshallah. Ngaridjo waswili ha projet ikayao ngapvo zilo yapvo zendao, kao karina udjo rindjie pvanu rizambe, na ngapvo zidjo udja tsena, inshallah, harimwa 5 ans, 10 ans, wanu ngwadjo wona ndrongoo za nyumeni, harimwa le bavu, inshallah. Sha ngo makinisho wa Komori, ne Ngazidja, ne ntsi ya Mahame, yokaya CVP ngedjo baki, na ngedjo baki, he zaidi, zo djumwe mze yafanya. Osubuti nambe kana ngazidjo heya zaidi rahana izo mze yafanya, ngamfikiri ukana tsena subuti nambe le kalima ilo. Hauka mana leo CVP iliyo nde mze. Mana leo ze ndrongoo ziliyo CVP wo nde mze. Apvo ze ndrongoo ridjo kenda rafanye leo, izo rénovation. Na pvo izo ndizo mze yazandisa. Ndo subuti nambe kana, tsina subuti nambe kana ngaridjo fanya hadju rahana mze. Sha ngaridjo usana, inshallah, riwaswili ye cheville yahe izo ikayao nde yafanya. Ngaridjo usana rizi waswili, inshallah. Marahaba. Kwezi bwana waziri mzamani, bwana DG wahe le société CVP, usiku wa leo unu hudja huonesa image ya nyumeni harumwa Komori. Eka ntsi mara ya handani, inu ya pvili we raru yokaya leo mwana Mkomori yafanya hazi yeno wazungu wakati ya hokolo, yadja leo wareconnaisseo ila hazi yafanya, ne suivi yafanya baada wadja zao. Ikao hudja pvanu, hutsanganya diaspora yaho wa Komori, nsho hunu Farantsa, haswa harumwa mdji wa Paris, ili wadje wahushuhudiye, he mida ipvwani kwa usiku wa leo unu, ni madhwamana wahaho, mashefu wahaho djana, wakafanya hazi yo nao, harumwa entsi ya Farantsa. Hudjamba dje, risala hinu djoka ipve harumwa wana wa Komori, au makalima hinu djamba pvanu harumwa emida inu wani kwa usiku wa leo unu. Assalamu alaikum. Ya handani, ngambeshuli marahaba, nyinyi makao dja pvanu, mrenge mapidja yaho wandru wasuli pvanu. Heo mtukuze usoni nde Komori. Uka emida inu, inu mida ya asuli, yakautolwa, sha ikatsonikwa hina mndru. Na mndru ikao afanya ndrongoo zindji zidjulwao. Notamment tsika directeur général wa société mbili za Shifarantsa, waone zo nafanya, tsidja tsipanga yahangu tsena, ikao hina katika tsuko pangao. Inu makusudi ndo kaya ngalazimu Komori leo inu, rilawe harumwa ukaya ritsidjulwa. Donc, udjulwa nde ujuzi wahatru, rifanyao. Donc, tsidja kabla ndrongoo zinu zifanya ikao wanu modemu, waziono, wazikubali, waono ka ngalazimu ni wanidjulize, pvondze, no ndani. Ze hazi nizifanyao pia. Marahaba, tsaka dju, emana hende ni watsungua, woniko mdai. Weshe wasi washa mwali hazi ufanyao badala ya Ngazidja na Ndzuwani. Au Maore. Mana, mi tsitsungua ukaya, ya handani ngapvo ndrongoo za communication. Pvanu mda inu ndjodjo ukaziwao Ngazidja, au Mwali, au Maore, au hinu ndjodjo ukaziwao. Sha mi tsitsuka ndje Paris, mana hundro pvanu le tengwe kuu, ikao hina zidjo upvira hunu, zindji harumwa ze Facebook, ngadjo onehana. Donc, iyo tsena ndzia ya sa ukaya, wandru wendji wanazidjana, wanidjuwe, heri shinde pvadzima mi nawo, rangalie enamna hindrini, mwende mwafanye tawaswili. Ya, mana pvanu ngapvo ila système ka un, deux, trois, iyo ka kutsina discipline, kutsina vision, kuna paro waswili. Donc, nde namna rifanyao. E risala hindri ni djwambia wana wa Komori, harumwa awo wano wahaho, hufanye suite, hutsokupesha mabizo kondo fanyao, no hisha mau nde CVP baki, waho wana wa Komori wahele bavu, awo she siya wezi sibwa, wakupesha mada zinu kale wo mdru djo fanya hazi, djinafsiya, pvatsina oru ya politika au ya siasa, na hahuisha, hasaidia mwendeleo wahe ntsi. Ya ndani, mi wambia wandru ka e CVP ila tsi yahangu. Ila ma mwana Mjapani, ka umunisa gari la Toyota, umwambia ka inu marque ndrini, kudjamba ka inu marque japonaise. Sha ka udo use directeur kada paro mdjua. Donc, iyo nde namna yakao e CVP namna naipanga, ipanga inu yahatru pia ila patrimoine yahatru. Yaani, o ujuzi nilo nuwo, na expérience nilo nuwo yindji, wala, ndjandzi ka ndje nibale kaburini, sha ndjo handza ke nyinyi, wananyasho hangu, no wana hangu, mkentsi nimwoneseni, enzi ya hindri ndizo nadunga. Wakati ko mi mwambia wandru ka, pvanu mimi ndjaparo pvira lycée, ndjaparo pvira université, sha inu hikima. Na waswili hata nafanya zindrongo zinu pia na la CM2, CD, tsika chef comptable, tsika président, tsika, zo pia sha iyo, ngapvo ilo kaya, ndo djidiscipline. Mwanadamu lazima udjidiscipline. Kakudja djidiscipline, yapvo nde hule. Tsi bahi, ukena na vision. Ka mwanadamu kutsina vision, kono paro ka tajiri. Na utajiri wa mwanadamu tsi wa mali, nde zitrendwa zidjo ko zifanya. Iyo ndio nde risala kwa miu ina kati mi wambe wana, no wananyasho wangu pia, ukaya pvanu wana walo Komori pia, wana hangu. Wanawashe walo Komori pia, wanawashe, wana hangu, wanawashe. Owa Komori pia, ha jimla, o wanama, wana hangu, ngamama Arafati. Mala Arafati kadja paro la Palestine. Esula mala ahende, wari wala wanahe, wala wananyasho wahe. Donc, mimi hamu nilo nuyo nkuu ndo kaya, ila relève kayitsi. Ila relève kayitsi. Na yo nge harumwa zindrongo zontsi pia, mahala pia. Mimi nadjo ndza nsomese wandru, wanazidjana ukaya, ho, e Komori kana djo pvwangao, eka kapvatsi discipline. Lazima ridjidiscipline. Harumwa zindrongo zontsi pia. E civisme yo muhimu. Rikeni, wa Komori. Wanazidjana leo, mparisa bahati ndjema. Basha kayo ndziro. Nde iya. Nde iya. Yaani, leo ni kapvatsi nda tato. Kakudja dungo mshini wa iya, yapvo basi. Leo inu natsofanya mfano, Mbeni ngapvo doctorat 35. Karitsina hata ma ingénieur wendji yapvo. Pvo ma ingénieur ndo kwatsi wendji. Neo ndio mimi nadjo kutadja karikena ma ingénieur wendji, rahana mndru namba kengena doctorat. Mi nde ma ingénieur, ndo nandzao. Yo namna ikao, tsi hale pvanu ngamwambuka, ina udjo kodja vacances, Ngazidja, yanikurubie, nimwonese zitrendwa, parce que pvanu, zindrongo pia nde zitrendwa. Ngawalo maisilamu, sha tsi usilamu wa zitrendwa. Yapvo ngo kautsi, yapvo kautsi lo pidja. Mi ngamna ma 77. Yapvo tsilo parisa tranche ya saa tsena ya 77. Yapvo ngamna bonus wa ma 30, ameshe. Sha harumwa ma 30 yo ndjiko kaya. Eka nyinyi, wana hangu, wananyasho wangu, wadjuhu wangu. Kamdjanikurubia wadjuhu kaya, e inu idjadje. Pvanu kapvadja paro parisa bure djanuzisa. Kapvanu fanya djata wadja pvanu. Sha wandru kwatsuona kapvo la Sani, la Papa Djimu, CVP. Sha wandru kapvadja. Ngapvo hata wandru ikao kwatsudjuwa. Leo nitsidja tsipanga ze musée thématique. Yo muhimu. Mana eka ndze fanyiwa hata ipviri, ngapvo wandru wendji wadjudjuwa wa udo mdji wa Mbeni. Yo nde mana ikao, o mpango watru wa leo unodja nikazo midayi una mitsi sana. Nambia chancelier ka mi ngamwandzo nikazo midayi sha Farantsa. Mana ndo pvanu pvalo communication. Pvao wanikubali. Wala yo mude mwingi na wandru wendji. Wandru wendji, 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 wendji safi. Mono ka juzi, juzi tsika lauréat ya 2025. Ile kadjotso za djau. Sha ntsuona wandru wanikurubia, wanazidjana wanikurubia, wadjanuzise epvanu udjadja hata wakaze. Tsihana falsafa ngondungo mbe watoto kaya. Ndriwa hafa, ndo kadoro zi madji. Mana ulatsa madji uleza na nvuu. Sha mndru angalia e pépinière, yo mndru etriyo madji arozi. Irejo. Donc, yo nde namna. Marahaba, mze ngawena maha 77. Usa ngawena umakinifu, hayina hazi wafanya waswili pvanu leo. Nezo fanyao mana ngwena maha 77, sha kutsi retraité. Ngodjo fanya hazi. Hama hale. Mwenyezi Mungu nike nvuu no murata hale, makinifu kaya ho djuma pvanu. Ngodjo kantsu vumwe, wone wandru, reka wana haho. Reka wandru djoka wanika yo dhwamana zahe uloni zinu leo, wazendese. yeke tsoke hale hale iyo. Ngono makinifu kaya hazi ufanya oleo, nizo akafanya, ngapvo djobo hawana, au wandru wafanye suivi na suite zinu, djumwa zinu, au ngawena halala mazana ngozi. Harumwa izo ye suala laho lolo muhimu. Mana ngapvo wakati izo nako uzifanya, maha 30 yahangu nakana nvuu, nakana mbio, harumwa upanga no angalia, nafanye tour presque mahala mendji, hina mahala nahenda, mitso ngabala mbayo. Halafu, le suala laho ilo, lo suala djema. Mi pvanu ngami harumwa mahadisi, harumwa ye coopération régionale. Sha coopération régionale namna rahadisi mi nawo, ngalazimu ripange association ya wanazidjana, he relève ike yapvo. Pvanu CVP kadjukana wandru, kadjukana wana hangu sha, ike wake pvadzima, wake pvadzima, na wanazidjana, rifanye association, RCD point ngawo, rirengeze. Donc, katsombila kado wana hangu basi, sha il faut que rikene association wanazidjana, wari mke pvadzima, mtsange ze fikira zanyu, he relève ifanyishihe. Sha, d'une façon intelligente. Marahaba, kalima la mwiso ngodjwambia djo wana Komori, wadungo mpango unu, ne événement suku ya leo unu, na wala madhwamana wahao, na wandru wakao kabila wake pvanu, kwadjo libatwa ka pvanu, kalima ni la mwiso. Ngamtsungo pvesha marahaba mana rika pvanu pia, yo ndrongoo amba kaya hamahame ya pvuzi dzima, Komori ya pvuzi dzima. Efasira pvo ntsi, ndo ka rifalike ndrongoo ndzima, na vision ndzima, na discipline ndzima. Yo nde pvanu djoka waswili. Marahaba mendji, bwana waziri.